So, gayam, daytoy kua ni, oh, wild nga kua. Wild nga tarong. Dagiti paborito dagiti Thailander. Nagdakkel ti puonna ni, oh. Oh, di ba? Nakataytayag kunam. Oh, baka nga nyo nga patien nga daytoy ket makmakan. Nagngina diay kua atoy Malaysia, kas kada Thailand. Ang lalaokda ti saladda, kas kada kua, ilaokda ti inabrawda. Laokanda met sikayo ti bagoongda nga kua, Thailand. Sada, baybayon ay mo ya, di nagbaybayoda nga kasta ne. Amo ti taga Thailand ko mahiligda ti kua, bayo-bayo. Sada ikkan ti nagadu nga sili, tapos agduduma nga kua, spices, ken naghiligda met laeng ti bitsin. Baka kayo man mamatin nga masida daytoyen nga makmakan kunak koma. Baka ibagayo man gapu ti kinarawetko ket ramanak. Ay na ket in-vlog ko ida danak diay Malaysia daytoyen. Ida mapanak agal-ala ti paria diay. Kabakbakiran diay Malaysia, makakitkitanak ti kastoy. Nagtayag ti puonna ni, oh. Kasla kayo. Di ba? Oh, nagadu ti bungana ni, oh. Oh. Apay ti ni ko, baba. Oh. Oh, no adda ti kastoy nga mula dita ayanyo, ilutoyo. Ta mabalin nga makan daytoy, haan nga kua toy, makapakua nga kunada. Makapaulaw kas kada kua. Di nagadu koma ti kuan, nategok-tegok nga Thailander kas kada taga Laos no makapakua atoy. Di ba? Healthy-healthy da garud ket. Sitayo met gamin no maminsan, tarkoktayo. Ay, haan la nga maminsan. Kanayon, kunak koma. Ania ti ibagada ket, ay na, kasta, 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 kasta kano. Ama, kukuan dayta ta makapakasta. Sitayo met, mamatitayo met nga dagus. Ngem, no daytoy, tagpayso, makmakan. Ta subokko daytoyen ken makitkitak nga dagiti gagayyemko. Ay na, nagkulitkayon aya, apo, aya. Nagadu gagayyemko mangmangan ti kastoy. Idiay palengke ti Malaysia, ilaklakoda ti kastoy, aglalo dagiti Thailand market. Ti Thailand store, Thailand shop. Laos ka kasdiay. Laklakoda daytoy, nagngina ti 1 kilo. Nangingina pay am daydiay tarongtay nga dadakkel. Haan gamin amin nga market, wenno haan nga amin nga farm, kasi ket adda ti mulana nga kastoy. Agtubtuboen ti kabakiran, wenno dagidiay lang talaga nga pasadia nga agmula ti kastoy, ta adda kastoyna. Nagadu bukolna. Binukol. Nasabeng ngamin nga naluto. Ang uray maluto, nasabeng latta, mas nasabsabeng no fresh. Pero mabalin nga makan atoy nga fresh.